bâton narquois. Brandissante faiseuse d'ange, une triomphante phalange, prit mal flèche en mon carquois. Cerné de hublots agressifs, je larguais de toute mon île l'écume d'une mer hostile, bordant à regret mes récifs. Je vais le cuir de l'animal et sa résistance sauvage, et les ressacs sur mon rivage ne me faisaient ni peur ni mal. J'ai goûté les parfums secrets de la frimousse à la farine, de Noël à la mandarine, du crissement sec de la craie. L'oiseau tombé du nid déploie sans aile allurée les rapaces. Il trouve l'issue dans l'impasse d'une vie sans mode d'emploi. Dans la recette du micelle, tous les lardons sont des malades. Comme on accommode sa salade de cinquante gifles de sel, je ne sais à quel cuisinier revient ce sectaire mérite. Mais toujours est-il qu'à ce rite, quand on n'est pas communier, teigneur ruant comme un baudet, je scellais les coups de patane en pissant dru sur la soutane qui me trempait dans son bidet. Depuis lors, je suis devenu rétif en festin des églises. La hantise me paralyse de figurer sur le menu. Les souvenances se dénouent. Ta voix divine me rappelle, Sylvie, derrière la chapelle, c'est toi qui me lis à genoux. Mélange subtil et savant, tache d'encre et de confiture. Les poils, les déliés, les ratures, les jupes des filles, le vent. Je musardais clopant, clampin par le chemin des écolières. La perspective cavalière rangeait les pignons des rupins. Un bouquin me tournait le dos dans la vitrine du libraire. Parfois un chaland téméraire me les feuillait comme un cadeau. Ce frêle frisson sensuel troublait le moulin de mes rêves. Je babillais des mots sans trêve, Don Quichotte perpétuel. L'Odyssée, la gare des Michards, la balade en petit Laos, le sergent-major dans la trousse, moi je frimais comme un Richard. Une chanson faisait le mur, je m'adonnais à la barre pour en attraper quelques grappes comme on gobe le raisin mûr. Et puis d'un revers délicat, je transvasais dans mon oreille un peu de sucre de cette treille au creux de mon harmonica. Je croisais l'ombre d'un piano, puis sextilement chez la mer. Pour quelques miettes éphémères, je picorais comme un moineau. Tel un voleur de tout venant, j'ai mis mon butin en mémoire sur l'étagère de l'armoire de mon cerveau de ruminant. Ce refrain cambriolé, ces notes d'apprenti corsaire me viennent de ces chants de faussaire. J'avais le coffre sans les clés. Mes lèvres fanaient d'ignorer la saveur des larmes salines. L'enfance ne fut pas câline, j'ai pris bien tard à pleurer. Très tôt l'école m'a quitté, j'ai gravé au cul du pupitre, au canif, le dernier chapitre d'un pacte d'infidélité. Car on alçait sur mes ailes, j'avais l'audace du timide. Le duo de mes petites pyramides, je peuplais d'heures dans le désert. Je traînais mon âme d'enfant, les mains vides, les poches pleines d'espérance, de porcelaine, dans un magasin d'éléphants. De l'ambroisie des beaux discours, aux implacables forfaitures, j'ai vite saisi l'imposture des rois tenaient de passe-cours. Rencard des malentendus, où s'échangeaient nos maladresses, sur nos valises de détresse, aux salles des faux pas perdus, d'un souffle, un regard effleuré, une caresse qui soignait, enfin tes larmes et des manières d'avoir l'air de s'être égaré. C'est l'inconnu qui nous étreint, nous voilà arrivés au voyage. On a loupé des aiguillages, mais on est dans le même train. On ne sait pas ce qu'on bâtit, ni architecte, ni manœuvre. Mais pour façonner son chef-d'œuvre, on doit inventer les outils.
ton beau jardin m'est cultivé. Fertile, foisonnant, prospère, j'étais un père sans repère. Les enfants m'ont bien élevé. Saison fuse sans raison, je ne crois pas leur stratagème. J'improvise le temps que j'aime, jusque derrière l'horizon. Je demande leur nom aux fleurs, infatigables autodidactes. Dans ce théâtre sans entrainte, je filme le fil du souffleur. Je suis l'éternel débutant, j'apprends grain à grain mon vignoble. J'attends la pourriture, non, ou bien c'est elle qui m'attend. Je vendange le fruit nacré quand sa moisissure est tardive. Chaque jour, je récidive. Chaque jour, il est plus sucré. À l'été de la Saint-Martin, la foule peut s'armer de patience avant de ramener sa science. La vie commence.